Hello, ripengrang, namsoksa sakantikon ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de ong·enga, na·simangna ian trailer video dakgipako ra·baenga. Ian Amrita Sangmani, ian Balchiang baksa ring·aha. Ian singer Amrita, ian bilongen da·ororode ga·sua dakenga Amritani gitba. Ian Nike Nang·ko Facebook-o ingipa git da·o record ka·enga bisong, indiba video shoot ka·kuja, basako video shoot ka·gen ikode ma·sija, na·sima nikna gita man·gen, anga na·simangna link-ko description-o on·atgen. Indiba video-koba niangbo, video-ko niengon like ka·na gualnabe. Aro gitalgipa mande ong·e re·bagenchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko all-o site donangbo. Manderang subscribe ka·e bell icon-ko all-o site donangja, ini gimin subscribe ka·engon bell icon-ko all-o site donangbo. Aro ia video-ko bon·e niangbo, gitrangde ga·suna sienga, bisongni gitko nikna sikenchimode channel-ko anga link-ko description-o on·atgen, re·angin dakchakatna ba nina gita chu·gimik video-ko upload ka·joko nikna man·gen. An·ching joljol da·alde Amritasongni git ring·gipa gitko niangna.